tahame ju ikkagi finaalile saada, kas kiireid ja vägevaid autosid üks kiiretest praegu elimineeritakse lihtsalt. Noh, aga ei ole midagi. Laari suud siis sõitnud 12-2 ja Tanel Eerich 13-1. Siin on jah, sekunda ja põks peale on siin vahe. Loodame, et see ilm meil nüüd ära ei keera. Kus üles need eliminaatoritega läheb sõnteliselt ruttu, et kui... Eliminaatoritega kaua ei lähe, et midagi pealt vaata, et ta vastu trotsige tuult ja tormi. Mingi sööge soojasus lõhki ja vorsti karbonaadi. Potsikud. Võtke väikene jook ka juurde ja saame selle päeva üsna pea õhtusse. Ühesõnaga, eliminaatorid on alanud, nüüd on siis mees mehe vastu. Punast tuld võtta ei tohi, oled kohe kaotanud. See, kes kaotab, läheb koju. Kas kogub veel või kogu? Ei kogu. Lauri Soots, pool finaalis. Läksid oma teed. Lauri Sootsil ajaks siis 12.0 ja 187 km tunnis. Tanel Eerich 13.36 ja 170 km tunnis.